I know a guy. Kim. How come Josh knows everybody? That's so funny. Oh my god. Why is it so cute? Hello, so if you join this Patreon, I have all of these things here. Just wanted to show what I have basically. I didn't get to finish Heart Killers, but everything else I finished, so yeah. Thank you. I've also now got Anteam reactions, SB19 reactions, some bandmate reactions. I'm gonna have different reactions on here, different things that people may want, so please let me know what you want, and you know, then it'll be on here. Okay, so it was last week that we couldn't watch the show, obviously, because of, was it because of Songkran, right? I think it was because of Songkran. So that kind of sucked. I mean, I didn't realize Songkran like counted as like Monday too. I thought it was just like Saturday and Sunday, or Friday, Saturday and Sunday. So I thought if anything, Saturday and Sunday's shows would have been cancelled, but they weren't. So kind of strange that they cancelled this one, but maybe it's because the ending, they already made sure that the ending was going to be on Songkran anyway. I don't know, but like either way, very strange. But yeah, this was fun. You know, I spent the whole day waiting for the episode as well, and then it just didn't show up. I was like, I could have recorded so many other videos today, well, you know, last week, not today, but you know what I mean. It was very irritating, so I'm happy that at least now I can actually see this episode, you know, whatever. But that's even worse because now I'm gonna forget names because it took me, I was only just getting their names like in the last time. So maybe because it's been 2 weeks, it'll be better. I don't know. Maybe I'll remember their names even more because it's been 2 weeks. But that doesn't make any sense. But either way, let's just go. Oh, we have the thing with the exes, right? Or whatever. The Caesar's character, right? We have the C's character thing. Wait a minute. Oh shit. Oh, she's the one that's, yeah, we've never seen her partner, have we? Oh, so this must be her wedding. This must be her wedding. Oh shit. She's pretty. They're both really pretty. Sorry y'all, I'm talking too much already. But they're both really freaking pretty. I hope everything works out for them and nothing goes wrong, and you know, we're all good by the end of the show. They're both very pretty though. Are they both the ages that she said she was, like 40s? Like in real life, is that how old they are? Because that's crazy for real. They both look really good. I would have thought in real life they'd be like late 20s, maybe 30. You know, I don't know. Early 30s. In real life, that's what I'm talking about. I don't know. แกะไปเราจะเป็นแบบนี้ปะเนี่ยพี่อย่าเพิ่งคิดไปไกลเลยเราเพิ่งคบกันเองนะไม่ได้เป็นตัวตัดสินความรู้สึกนะหรือยังไงพี่มองไม่เห็นอนาคตของเราหรอไม่ใช่แบบนั้นนี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นเรายังต้องลองใช้ชีวิตด้วยกันอีกนานอย่าเพิ่งวางแผนอะไรเลยชีวิตมีอะไรให้ทำอีกเยอะ Oh yeah, her family situation is bad as well, isn't it? Like she, in the thing it said that her mum don't be disappointed or don't be disappointing or something. So maybe she doesn't want her to be like a lesbian or even bi or whatever. I do wish they would do something about the fact that everybody keeps calling her a lesbian when she's not, because she obviously liked guys as well. Like she never thought about liking girls until she liked her, right? So she could be pan. She might not like any other girls other than her. That's what I'm talking about, you know? But I don't know why nobody ever seems to notice that. No one ever seems to talk about it, you know what I mean? Like, not in comments, but I mean, obviously people should talk about it in the comments, because they should talk about the fact that she is not actually just what's it called, like she's not just you know, a lesbian. She is something else as well. Trapped girl. Oh, and we know that 2 of them at least are trapped, right?
because, or maybe she's trapped too. That would be interesting. She might be trapped. We know that Avu's character is trapped, and we know that Milk's character is going to be trapped. Shasha, Goya, Bambi Prim, Mim, or is it Min? And Prow. มึงทะเลาะกับไอ้ปิมมาแน่เลยเนี่ยถึงมายืนแซะกลางแดนซ์ฟลอร์แบบเนี้ย Oh, interesting. So Shasha. ถึงได้ลากหนูมานี่ไง เอ้า Oh wow. So she took her มึงก็ here. คือจะซับน้ำตาให้เขาหรือไงโอ้โหพี่ไอ้ปิมต่อยมึงแน่ศึกสงครามโลกเลสเบี้ยนตัวท็อป จะบ้าเหรอเจ๊หนูกับแบมบี้เป็นเพื่อนกัน แล้วกับก่อย่า She'll probably get like the ex like manager that she had is probably gonna take a picture of her with Bambi, even though they're not gonna be doing anything. You know what I mean? หาใหม่ไม่ยากมั้ง คนที่เก่งแล้วก็ไว้ใจได้ มันไม่ได้หาง่ายๆนะมีแต่คนหาผลประโยชน์จากหนูอะโอเคไหมเนี่ยแบมบี้โอเคดิกำลังสนุกเลยอย่ามาเต้นด้วยกันดิตัวเต้นอยู่แต่ใจดูไม่อยู่ที่นี่เลยนะหรือจะไปเต้นที่ห้องแกล่ะนี่มีแผนอะไรเนี่ยไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นน่ะก็แค่อยากอยู่กับคนที่เขาไม่ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นตัวปัญหา Oh right, yeah, because Prim called her a troublemaker. But this is gonna make it like จะได้ไปถามคนอื่น this is gonna oh yeah, she's gonna have to take her home anyway because she just said that she'd take somebody else. You know, she'd ask somebody else. So she's got to keep her safe anyway, right? Like, oh god. And Prim's just gonna like think bad about everybody, right? She's just gonna think bad about Bambi and about ขอบใจนะชาชา Shasha, right? Yeah. ไม่เป็นไรหรอกดีเหมือนกันจะได้มีเพื่อนดิ้ง ตั้งแต่กลับมาแล้วก็ไม่มีเพื่อนเลยเพื่อนแบบที่ไม่ใช่เพื่อนเที่ยว เอ้าแล้วเพื่อนมหาลัยอะส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนเที่ยวทั้งนั้นแหละไม่ใช่คนที่เข้าใจที่เราเป็นเราไอ้คนที่มันเข้าใจเราก็ดันเอามันเป็นแฟนพอทะเลาะกันก็เสียทั้งเพื่อนเสียทั้งแฟน Oh, that would suck actually if your friend that understands you is also your girlfriend and then you fight and then you can't be friends anymore. แล้วทำไมต้องเปลี่ยนตัวเองล่ะถ้าเปลี่ยนให้เขาพอใจเนี่ยมันก็ไม่มีวันสิ้นสุดหรอกต้องคอยเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาจะแฮปปี้เปลี่ยนให้ตัวเองแฮปปี้ไม่ดีกว่า Interesting. I feel like this is good and bad advice at the same time. Do you know what I mean? Because I feel like she shouldn't have to... Wait a minute. I want to pause it before they start talking about whatever else. Because there's a point here, right? I think in that way, there's a good... there's a good thing that she's saying there where it's like, you shouldn't have to change something about yourself just because... like it depends what it is, right? Because if you're just going out like maybe cheating on people, then obviously you have to change that. If it's something where like I mean obviously let's think about what Prim has said, right? Prim literally may not have told Bambi the whole story about her dad. She may not have told her everything. So in that respect, if we think of it that way, she can't be mad at Bambi for doing something like that when she doesn't care about spending money like that, you know what I mean? Obviously she should, and I'm not saying that's a good thing, right? She definitely should care about spending money like she did, because that is crazy. But I also think that Prim could have said it in a better way where she both educates her where she shouldn't just be giving out money as much as she did or anything to anybody, right? Even if it is like Prim's family, but she should also be telling her like exactly why it's a bad thing to do this to her dad, because obviously
if Bambi doesn't know, then she's not going to be able to, like, she doesn't know, right? But that's also why in that episode, right, in episode 6, we saw that conversation that Bambi and Prim were having, where Bambi was trying to talk to her about her dad and stuff. So she was trying to talk to her about, like, mending that relationship and stuff. So she must know something at least, right? She must know something. She must know that her dad is estranged from the family. She must know that, like, so if she does know the entire thing, though, if she knows the entire freaking thing, then obviously she's not a good person for giving the dad the money when we have blatantly seen that Prim does not like the dad and that she doesn't want to have anything to do with him and be giving all this money to him. You know what I mean? Like, she gives the money to the mum and then the mum is the one that gives it to the dad. She doesn't want to be the one that gives any money to him because she does not trust him, she doesn't like him, whatever it is, you know? So I think in that respect, you know, I think she should change, because in that way, like, she needs to be able to, first of all, handle her own money better. Even though she's rich, like, she shouldn't be just giving it to anybody, even if it is Prim's dad, as I said. And then also she should not be meddling in Prim's business like that, you know what I mean? I think that's the biggest issue there. You know what I mean? So in this case, I feel like depends what Prim is talking about, but I think she's talking about specifically that, right? Because not Prim, Shasha. So I do think that technically she does need to lay out some ground rules and literally, like, you know, like Prim does, I mean, for her. Like, I think if they want to be in a relationship, they're gonna have to talk about it. But I feel like whatever's gonna happen here is gonna mess it up, because obviously we don't know what's gonna happen here. Like, it probably will be nothing, but because we don't know what the manager's doing, you know, like, we don't know what that ex-manager is doing, we don't know what pictures she's taking, we don't know what she's doing. So I'm kind of scared about it, you know what I mean? I'm kind of scared about it, but let's go. ไม่มีอ่ะเราไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร Oh my god, is she gonna try something now? Because Bambi and Prim aren't broken up, right? Oh, maybe they are. I don't know. I can't remember, that's the problem. Like, because it's been so long, I don't remember. I don't remember. ไม่ต้องดูแลใครสนใจแค่ความสุขของตัวเอง See, this is a bad way to do it. This is a bad way to do it, because you know that she loves Prim. They better not kiss, because I know people have wanted them to kiss, but because it's like milk and film, but I don't want them to kiss, bruh, because this is just going to be a mess. And whether they do or not, this is still technically cheating if they haven't broken up, like Prim and Bambi. แน่ใจนะจูบนี้อาจเปลี่ยนเราสองคนได้เลยนะ ไม่แน่ใจหรอกแค่อยากลืมเรื่องในหัว This is going to be a mess. I'm telling you right now. I can't be happy about it. That's the problem now. This is terrible. So now the preview is right, though. I remember the preview about Prim saying, like, you went into, like, her house or whatever. You like cheated, or you did some. Oh my god, is she recording? No, I don't know. Was she recording? Was the other lady recording? Oh my god, I thought she was naked, bro. What the heck? ว่าจะไปแจ้งความละใจเย็นไอ้ปิม Not the police. เขาไปอยู่กับเพื่อนหรือเปล่ามึงรู้จักเพื่อนเขาอยู่ปะไม่รู้จักอะมึงแบมบี้นี่นะจะมีเพื่อน I swear they didn't break up, did they? คนนางได้อะมึงก็พูดแรงไปแล้วที่เขาทำเขาแค่หวังดีกับมึงเหอะ Yeah, I mean, I do agree with that. กูดีใจตายเลย กูรู้กูเข้าใจทุกอย่างอะแต่มึงเข้าใจปะว่าเรื่องพ่อก็เป็นเรื่องที่กูเซนซิทีฟอะตามหาพี่แบมบี้เหรอพี่ปิมเมื่อวานไม่เห็นที่บอสซัมน่ะแพรเพิ่งไปทำงานมาเหรอแล้วเขาไปกับใครเหมือนเห็นอยู่กับพี่ชาชากลับด้วยกันด้วยไอ้มินมึงมีที่อยู่ของชาชาไหม กูไม่มีว่ะปกติดิวงานผ่านพี่วุ้นเส้นหมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหายก่อน Uh-oh. Yeah, this is gonna be bad. มึง This ain't gonna be good. แล้วว่าใครน่าจะมีที่อยู่ของชาชา ใครวะ Oh, Goya. Right.
Yep. ขออนุญาตขอบคุณนะที่ช่วยอ่ะ ก็ไม่ได้อยากช่วยหรอก แต่สงสาร คนนั้นเขาก็ขยันหาแต่เรื่อง คือมันไม่ใช่ความผิดของแบมบี้หรอก พี่ผิดเองอ่ะ พี่ก็พูดกับเขาแรงเกินไป พี่ก็รักเขามากเลยเนาะ ถึงโทษแต่ตัวเองแบบเนี้ย True. I mean, she does blame herself a lot, รีบไปเถอะ even if Bambi does do anything ก่อนที่มัน wrong. จะเปลี่ยนใจ I do think this time she was too harsh on her. You know what I mean? Oh god, this is a mess. This isn't gonna be good. I'm telling you. If she actually walks into the room, oh my god, I'm gonna be scared. Oh my god, this is not good. Oh yeah, she said she sleeps better with people as well, right? And because she couldn't sleep with Prim. เป็นไง เมื่อคืนหลับสบายไหม สบายดีนะ พอจะลืมเรื่องปวดหัวไปได้บ้าง Uh-oh. เดี๋ยวเราจะไปทำให้ฟัง She's gonna get stressed out for sure right now. เป็นสเต็ปเลยนะ พาสาวมานอนห้องทำอาหารให้ด้วย กับคนที่อยากให้กลับมา จะดูแลเป็นพิเศษ Oh, and that's what she did with Goya. เล่า Mm. ไปก่อนนะ Uh-oh. This is gonna go really badly. I'm telling you. They shouldn't have kissed though. That was not a good thing that they should have done. I still don't remember if they broke up though. That's the issue. แบมบี้อยู่ไหน น่าจะอาบน้ำมั้ง ขอเข้าไปคุยหน่อยได้ไหม ตามสบาย No, Goya. Oh yeah, because they ended the episode before with like the sleeping thing, right? Shasha and Goya like the hug. That's how they ended the episode, I think, last time. Oh, this is interesting. คุยกันไปเลยนะ เดี๋ยวเราก็ย่าขึ้นไปรอข้างบน Yeah, she can walk upstairs herself. I love how they said upstairs, but I guess it's because they don't have proper rooms. โอเคใช่ไหม ไม่ต้องห่วง Bruh. This is craziness. Honestly. Like, I think... Okay, I do want to say before... Oh, shit. Okay, this is the end. Okay, before they even talk about anything that's just happened, right? Or before they actually have this talk, right? I do want to say... I think anybody who... so I'm going to base this off the assumption that they're not broken up, right? Anybody who goes out and cheats on their partner after an argument is a shit person and should be broken up with straight away. You know what I mean? That's what should happen. And if they haven't broken up, if they've even if they've just broken up and then it was like a heat of the moment thing, they broke up. You know, I don't think they broke up though. That's the thing. In my mind, all I remember is Prim getting angry at her and then saying that she what's it called? Saying that she tires her out sometimes, right? But I never remember her saying, let's break up, you know? I never remember saying, I don't remember her saying that ever. So I'm basing that assumption off of that. So I do think that Bambi is completely in the wrong here, and I think that Prim should break up with her. So no matter what, because like even if like she apologizes right now, she kissed another girl, you know what I mean? She kissed Shasha. Like even if they don't like each other, whatever, it doesn't matter. Like she cheated on her. She definitely did. I actually really want to I'm gonna read the comments. Actually, I want to see what people are thinking in the comments for this part, like for this, because people are probably only going to be thinking like, oh my god, Milk and Film kissed, oh my god, that's amazing. Yeah, see, literally the only thing people are talking about
is that they kissed. Like, nobody's actually saying this is a terrible thing, you know? This is why I think nobody in this like fan base has any morals, because like they're all crazy. Like, all these people that are just wanting everybody to kiss are insane, because you shouldn't be wanting that, you know what I mean? Especially because they just cheated, you know what I mean? So yeah. Okay, thank God somebody actually talked about how fucked up this is. What the fuck, Bambi? Go to therapy. All of them need to go to therapy, but Bambi needs to go the most. For real, she does. Exactly, everybody should go to therapy. This episode is so scary. What's wrong with Bambi and Shasha? Exactly. The look Goya gave Shasha proves that she is jealous of Shasha. I don't really think so, but okay. I mean, I think she thinks Shasha is annoying because of the fact that she is doing this again, you know, she's ruining something again, but I feel like this time it's actually Bambi's fault, you know. Bambi should not be going to this girl's house and kissing her, you know what I mean? Like, Shasha did the right thing where she literally said, like, she literally stopped it at first, right? And then, you know, they kissed anyway. I don't want Prim and Bambi to break up and Shasha betraying Goya. I mean, of course, let's be honest, Shasha and Bambi have... don't care about that. Bambi really fucked up in this part, exactly. Literally, there's nothing to defend her. How can you justify kissing another girl just because you had a fight with your girlfriend? Bambi is the red flag of all the red flags in GL history. It's good that it's just a series. For real, bruh. I think it's really annoying that people can't understand that she is such a red flag. Like, nobody is, like, actually seeing the fact that, like, obviously no one's seeing it because they only care about the fact that they kissed, right? That's the only thing people care about, which is not the point of this show. It's the point of this show is showing that this is bad, and nobody is taking that seriously at all, which is the issue with this show, I think. That people just want kisses, they don't actually want substance to the storyline. ชาชาก็เป็นเพื่อนฉันคนหนึ่ง Then why did you kiss her? แล้วตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันแล้วด้วย นี่ฉันเป็นห่วงกันนะ And yet you โทรไปหา kissed ก็ไม่ her? รับอะกลัวจะเป็นอะไร She better tell the truth and say she kissed her. ฉันดูแลตัวเองได้ และต่อไปเนี่ย ฉันก็จะสนใจแต่เรื่องของตัวเอง เราไม่ทะเลาะกันแล้วได้ไหมอะ You should break up with her. Like, Prim should break up with Bambi. But ฉัน she ก็ไม่ loves เข้าไปวุ่น her. วายกับเรื่องของแกแล้วอะแกจะเอาอะไรกับฉันอีก Tell the truth. คือฉันขอโทษเรื่องพ่ออะฉันรู้ว่าฉันพูดแรงเกินไป แต่ถ้าแกจะมาประชดฉันด้วยกันมานอนกับชาชาฉันว่าแกใจร้ายมากเลยนะ Exactly. นี่แกคิดว่าฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ You kissed her. Of course you're that person. ฉันเคยคิดนะว่าฉันรู้จักแกดีที่สุด แต่บางทีฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่เคยรู้จักแกเลย Mm-hmm. Exactly. You literally kissed her. See? She probably thought, oh, it's wrong. Right? That's probably what she thought. She probably thought, oh, I fucked up. This is wrong. ไม่เอาดีกว่า ถ้ามากกว่านี้ฉันต้องเสียเพื่อนไปแน่เลย Well, you already lost a girlfriend, hopefully, because you should definitely be broken up with. ก็จริง เราสองคนเหมือนกันกว่าจะเป็นแฟนกันนะ Like, literally anybody who does this, like, if Shasha was a good person, which she obviously isn't, she would tell the truth to her, like, her girlfriend if, you know, คืนนี้นอน if ที่นี่ได้ anything, นะ but she's not going to do that. So we have to hope that
she will tell the truth, like, you know. ฉันกับชาชาเราไม่ได้มีอะไรกัน But you kissed. และต่อให้ฉันโกรธแกแค่ไหน ฉันก็ไม่มีวันทำร้ายแกได้ลง You still kissed her. She better tell the ฉัน truth. รู้นะว่าแกหวังดีกับฉันนะแต่ฉันก็มีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตเหมือนกันนะ Bruh, is she not gonna tell her the truth? Like, she literally kissed her. เราก็เป็นเพื่อนที่เข้าใจกันดีที่สุดนะ You just said that you don't understand her, though. Or you just said that you sometimes don't understand her. So, I don't know. ฉันจะพาแกไปดูอะไร This is really annoying me. Cause is she really not gonna tell her the truth? เมื่อคืนเรากับแบมบี้ไม่ได้มีอะไรกันนะ Why are you both lying? They're literally both lying, like they kissed. แล้วไงอะไม่เห็นต้องบอกเลย ก็อยากบอกให้รู้ไว้อะ I hate the fact that they're both lying though. They literally killed. They literally kissed. เก่งจังเนาะ เรื่องมันที่รองรับอารมณ์ให้คนอื่น Like, honestly, if the ex-manager has a picture of them kissing, honestly, I think that's a good thing because Prim needs to know the truth if they're gonna both be lying. You know what I mean? Like, they literally kissed and that's it. สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ แต่งานนี้ไม่ได้อยู่ในตารางชานะคะ บ่ายโมง โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวชารีบไป เป็นไรอะ ก็พี่วุ้นเส้นนะสิ รับงานอีเวนต์มาแล้วก็ไม่บอกเรา ไม่ได้ลงตารางให้ หน้าผมยังไม่ได้เตรียมเลยถึงจะชุดอีก ปกติพี่วุ้นเขาจะเตรียมให้อะ ให้ช่วยอะไรปะ Oh, she actually wants to help. ช่วยหาชุดให้ทัน ตามสีตามคอนเซปต์อะ ไหนรายละเอียดงานเป็นไงบ้าง คอนเซ็ปต์เป็นยังไง ลองบอกคอนเซ็ปต์มา เดี๋ยวช่วยหาชุดให้ That's nice. Oh, wow. แล้วก็เดี๋ยวไปแต่งหน้าที่อีเวนต์นะ เราตามเพื่อนที่เป็นช่างให้แล้ว แล้วก็บีบเราด้วยว่าครึ่งชั่วโมงต้องเสร็จ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีเธอนี่แย่เลยอะ ขอบคุณบ่อยจัง ไม่ชินเลยอะก็ไปปากหลายแบบเดิมก็ได้นะ นี่โตมายังไงเนี่ย พูดดีๆด้วยก็ไม่ชอบ เอามือลง โอเค เสร็จแล้ว รถก็มารอใต้คอนโดแล้ว ไปนะ Is this the time when she's going to meet Woonstein or whatever her name is? ไหน Yeah. ๆก็ไหนๆแล้วอะช่วยไปเป็นเพื่อนเราหน่อยได้ไหม เราไม่อยากไปงานใหญ่คนเดียวอะ ไม่เอาอะเราเป็นสไตลิสต์นะ ไม่ใช่ผู้จัดการ แค่ไปเป็นเพื่อนเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ยืนสวยๆข้างๆเรา แล้วก็ยิ้ม วันนี้เราต้องการกำลังใจอะ Interesting. What's this ลองดู about? นะว่าชอบเก้าอี้หรือโซฟาตัวไหน Oh, they're still shopping for the เดี๋ยวขอ place. ส่วนลดให้ Interesting. Oh my god. I would choose the yellow as well. I can't even lie. ดูเป็นสไตล์แกมากถ้าชอบ It really ซื้อ does. ให้ถือว่าเป็นของขวัญเข้าห้องไหม I'm telling you, I would get the yellow one as well. I can't even lie. Like, I like the weird ass colors and แพล shit. พี่ มันแพงอะแต่ถ้าจะซื้อจริงๆ แพลผ่อนจ่ายก็ได้นะ แต่พี่คิดดอกเบี้ยแพงนะ แล้วถ้าแพลไม่มีเงินจ่ายล่ะ จ่ายเป็นอย่างอื่นได้ไหม จะจ่ายเป็นอะไร ก็จ่ายค่าดอกเบี้ยก่อนไง แล้วนี่มันติดสกินชิปจังเลยนะ That seems to be her love language, right? Like kissing and ก็ stuff ต้องแส and ดงออกให้ hugging. เขารู้ไง I think I've การกระ noticed ทำมัน that. สำคัญกว่าคำพูดนะพี่ I think with her, it's more like
I don't know. เจ็ด สวัสดี Oh ค่ะ god, this is gonna be stressful. สวัสดีค่ะ สวัสดี Oh my god. ไม่เจอกันตั้งนานอ่ะ ไม่ค่อยกลับบ้านเลยนะเราอ่ะ Oh god. So this is actually her uncle, maybe? ช่วงนี้ยุ่งอะค่ะ พอดีมินพา เพื่อนมาซื้อโซฟาเข้าห้องใหม่อะค่ะ อันนี้แพลวเพื่อนมินค่ะ แล้วตอนนี้ยังคบกับปาร์คอยู่ใช่ไหม No. แฟนคนที่เคยพาไปกินข้าวที่บ้านด้วยคราวก่อนอ่ะ Is she gonna say เลิก yes? แล้วค่ะ ว่าเสียดายจังเลย เจดก็คิดว่าจะคบกันไปจนแต่งงานซะอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังสาวยังสวย ยังหาใหม่ได้ ยังไงก็รีบมีลูกมีหลานให้ที่บ้านไวๆล่ะ รู้เปล่า Yeah, so that's the pressure she's got. It's good at least that Prow is seeing it, จะเจ็บไปก่อนนะ you know? กลับบ้าน Like หา she's แม่บ้าน seeing ดีกว่า she's seeing the pressure that she has and she can see the uncomfortability that she's got, right? Hopefully Prow can see that and she's not just หวั annoyed งว่า or ในอ sad. นาคตแพลจะมีโอกาสไปกินข้าวบ้านพี่บ้างนะ เจอคนแบบเจ็ดเข้าไป ยังอยากไปอีก็ เดี๋ยวเจอครบทีมกว่านี้ จะกดดันกว่านี้อีก อย่าไปเลย แล้วไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ ให้ทำอะไรอะเดินจับมือเข้าไปเปิดตัวเลยหรือไง โอเคแพลเข้าใจพี่ละงั้นก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ชีวิตไปวันๆแบบนี้แหละ ส่วนเรื่องอนาคต ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ก็แล้วกันแพลโอเค Yeah, see, I knew this was gonna happen, like but it's obvious that the relationship just isn't gonna be good with her family. You know what I mean? I do wish they could have talked about that more, and maybe they will in the future of this episode. But มาดูแลจัง still, very, very freaking scary. I would absolutely hate to have a family relationship like that. You'd probably just have to, in fact, that's what she seems to have done, right? She seems to have like cut them all off. So I think that, you know, she doesn't need to ever see them again. Like, in reality, I think it could be a green flag, especially if she can tell somebody exactly what she's had to go through in her life. You know what I mean? I don't know. ขอโทษนะครับ วันนี้มางานคนเดียวเหรอครับ นั่นน่ะสิคะพี่วุ้นเส้นไม่มาหรอคะ ที่เขาบอกว่าน้องชาชาไล่พี่วุ้นเส้นออกจริงเหรอครับ ที่ไล่ออกนี่เพราะโกงเงินใช่ไหมครับ นั่นน่ะสิคะหรือเข้าใจผิดกันคะ ตอบสื่อด้วยครับ ยังไงครับ เรื่องจริงเป็นยังไงครับ ช่วยให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ Alright, she's actually trying to help. ขอโทษทุกคนด้วยนะคะพอดีว่าชาชามีงานต่อ ขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ I'm happy that she actually did that. Because there was no way, like a manager is meant to like take you away. ไม่น่ามีแล้วนะ Yeah, I think that was really good that Goya did that because she could see that Shasha รู้ว่ามันน่าจะ was very sad. I mean, she didn't know what to do คน either. เขาอุตส่าห์ช่วยที่มาเฟิร์สสิ ยังไงก็ Also, Shasha looks really good with that outfit. She does a really good job, ดี Goya. แล้วอย่ามึงพูดอะไรไปก่อนเลย ปรึกษาทนายก่อนเดี๋ยวฝั่งนู้นแม่ง มาเล่นแง่อะไรอีก Yeah, I don't know why she didn't talk to like the มี police, สัญชาตญาณเป็นผู้จัดการ you know, สนใจมา anything. ดูแลเราแบบส่วนตัวไหม ไม่ I don't know why she didn't ดูแลตัวเองไปเถอะ do anything though. Like she should have called the police straight away. You know, Shasha, I mean, about the ค manager. นแบบเธอ Because then she could. มาดูแลจัง I mean, she doesn't care about the money, obviously, but she should have done it because ไม่สามารถ then อยู่กับคนกวนตีนได้ทั้งวัน she'd have, ประสาทจะกิน she wouldn't have the lady in her way anymore. เราสัญญาว่าเราจะกวนตีนให้น้อยลง Not the promise like that. ไม่อะ Well, it's more like ชี this. วิตตัวเองเอาไม่รอดเลย ไม่อยากเอาชีวิตของเธอมาปวดหัว ก็
กลับไปนอนคิดถึงหน้าเราดีๆนะ ไม่ Yeah, something wrong's gonna happen. I don't know when it's gonna happen, but something wrong is gonna happen. She looks really good in that outfit though. For ดู real. นะครับวันนี้พ่อผมจะซื้ออะไรให้แม่ผมนะครับ Oh my god. Oh my god. สบายป่ะจ๊ะ Who the hell is that? Who are these people? ของเราก็มีนะ มีของผมด้วยเหรอครับ มี Oh, this is the ผม dad. อยากไล่พ่อรู้ได้ไงอะ ใช่ อยู่กับเมียใหม่แล้วก็ลูกชายเขา Yeah, so she didn't จั know. บได้ว่าพ่อทำผู้หญิงคนนั้นท้อง ก็เลยเลิกกัน แล้วก็ Okay, so she didn't know. แม่ น้อง ผู้หญิง3 คนดูแลตัวเอง So in that sense of the word, I can give ใช่ her เลยอะ grace, right? ทั้งที่พ่อทำให้ Because she แม่ didn't เจ็บ know. ขนาดนั้นอะทำไมแม่ถึงต้องช่วยพ่อเรื่องหนึ่งอยู่ด้วยวะ Yeah, so she didn't know about any of it. พวกเราเลยนะ So I can give her grace ก็ with ขอร้อง that. ให้ครอบครัวเก่าช่วย แล้วก็เอาไปให้เมีย She just thought that the dad was gone, I guess. I don't know. เวลามีความสุขเนี่ย And this is all her มี money. แต่คนละตัวตน Yeah, that's why she won't forgive him, which makes sense. That's why she shouldn't have given him the money, but ทำออฟฟิศให้ประสบความสำเร็จ เพราะฉันอยากให้เขารู้ไงว่าต่อให้ไม่มีเขาพวกฉันก็อยู่กันได้สบาย I'm glad that she's finally told her the truth so that she knows exactly how fucked up it is. The situation, right? What's she gonna do? You could see an idea forming in her mind just there. เดี๋ยวฉันมา So ไปไหน I don't know what she was. บิ๊ Oh my god. What's she gonna do? ว้าวว้าวว้าวนี่น้อง พี่จะบอกอะไรให้นะ โทรศัพท์ที่น้องถืออะ เงินพี่ อะไร นี่พ่อซื้อให้ผม 200,000ที่ยืมไปเมื่อไหร่จะคืนคะ ก็วันนั้นบอกไม่ต้องคืนไม่ใช่ ก็ลุงหลอกหนูอะตอนมายืมบอกว่าลำบากไม่สบายโหแล้วดูตอนนี้สิ ไม่อายไม่สงสารครอบครัวที่ทิ้งมาบ้างเหรอคะ แลนบี้ พอได้แล้วเดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่ แกสั่งให้แฟนแกมาทวงเงินฉันเลยเหรอ หนูไม่ได้สั่ง พ่อไปยืมเงินเขาเองก็ช่วยรับผิดชอบตัวเองด้วย แล้วต่อไปเนี้ยเริ่มมาขอเงินที่บ้านได้แล้ว หนูไม่ได้มีหน้าที่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคนอื่นนะ หาเงินมาคืนให้ได้ภายในเดือนนี้ด้วยนะคะ ไม่งั้นหนูให้ทนายมาตามจิกเป็นไก่แน่ และของพวกนี้มันจะมาถึงมือหนูนะ เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้กับแม่กูได้ไงแล้วกลับมาดิ เฮ้ยแบมบี้ 200,000 Exactly. ตั้งแต่คบกับแกมาฉันเคยมาบ้าน I'm happy that she did that though. ก็ไม่กล้าพาคนหนูมาบ้านเก่าไหมล่ะ ทำไมอ่ะ แกคิดว่าฉันคบแกในฐานะ But the picture that she's gonna have, the lady, the manager, the ex-manager, she's definitely gonna have a picture of them kissing for sure. Right? เปลมน่ะ แม่ตกใจหมดเลย นึกว่าโจรขึ้นบ้าน โจรที่ไหนจะสวยขนาดนี้เรา โอ้โห She is a pretty mom though. แม่ Pretty นี่ woman. แบมบี้ เขาเคยมาบ้านเราตั้งนานไปแล้ว สมัยมหาลัยอะจำได้ไหม สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้า จำได้ แต่ได้ข่าวว่าเลิกกันไปแล้วไม่ใช่หรอ ก็กลับมาคบกันแล้วไง โอ้ งั้นวัน That's นี้ cute. แม่จะทำกับข้าวฉลองที่เรากลับมาคบกัน อยู่ทานข้าวด้วยกันนะแบมบี้ หรือจะนอนค้างด้วยก็ได้ No. ถ้าปริมนอนบัมบี้ก็นอน ไปเข้าบ้านกัน หิวแล้วเนี่ย วันนี้ทำอะไรให้กิน ต้องนึก Yeah, but everything's gonna get messed up when they find out that they did actually cheat on, like, she did actually cheat on Prim, because I don't know who you are, but if you don't count a kiss as a cheating thing, นี่ของ then you're โปรดแม่ insane. Because it's still it's still a cheating thing when you kiss somebody. You เอา know? อันนี้ด้วยไหมลูก She still cheated on her, so. ไม่ทันแล้วเนี่ย Oh my ทุ god! กอย่างเลยค่ะ The sister's here too. ขอบคุณนะคะ ใบปอ รู้หรือยังว่าคู่เนี้ยเขากลับมาคบกันแล้วนะ
โอ้ยหนูรู้ก่อนแม่อีก Yeah. มีเขาดังในโซเชียลนะคะ True. Perfect พุ่มกับหน้าใหม่กับคนหนูไฮโซ ทางในโซเชียลเลยเหรอ ขอโทษที่แซวนะคะพี่แบมบี้ เซลได้เลยพี่ไม่อายเพราะมันคือความจริง โอ้ยพอเลยนี่เลิกเล่นโซเชียลเยอะได้แล้วพูดไปเรื่อย เรื่องจริงเหรอพี่ Mm. กับใจจ้าง ที่นี่ร่มรื่นน่าอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ แม่ก็ชอบ แต่ปริมก็บอกว่าบ้านมันเก่าแล้วเลยอยากจะซื้อใหม่ แม่ก็ช่วยย้ายเขาไปอยู่ใกล้ๆในเมืองหน่อยได้ไหมหนูจะได้ดูแลแม่ได้ไงอีกอย่างหนึ่ง Oh, that's นี่ why. ไอตัวนี้เลยแต่มันก็ต้องเข้าไปทำงาน จะได้เดินทางไม่ต้องลำบากเลย เปลืองเงินเปล่าๆลูก แม่ถึงหนูไม่มีเงินน่ะเดี๋ยวแฟนหนูเขาก็จ่ายให้เขารวยนี่กะจะเลิกทำงานแล้วนะแล้วเดี๋ยวให้แฟนเลี้ยงเลย สบายมากเลยค่ะแม่ แค่นี้โอ้โหโอเคงั้น That's crazy that she said เรื่อ that. งหางานเลย หาแฟนรวยแทน เฮ้ย Oh my god. Imagine Emmy Emmy จำไว้ Bonnie. ตัวเองดีที่สุด พูดมากจังวะวันเนี้ยอะกินเลย อ้าปากกินกิน They're so cute. This is a cute family. Like, she loves the family dynamic they have for sure. Oh shit. So freaking annoying. Which part was it? 3? Yeah. Hold on. Let me get back to it. I'm still thinking how annoying it is that we haven't had that time where they've told the truth yet though. Where even are they? What is this? ไง บังเอิญไปปะ ถ้าบอกว่าตั้งใจอะ Bruh. I'm so happy I didn't sneeze. Like ถ้าจะ loud. มาตื้อให้เป็นผู้จัดการ ฝันไปเถอะ Yeah. ทำไมล่ะ ไม่อยากช่วยเราเหรอ จะให้พูดอีกกี่รอบ เราไม่อยากชีวิตวุ่นวายไปมากกว่านี้ ไม่อยากเป็นผู้จัดการที่นอนกับดารานะ เราไม่ได้จ้างเธอมานอนนะหรือว่าอยากให้จ้าง ผู้จัดการอะดูแลตารางงานแล้วก็ดูแลตารางชีวิตแค่นั้นเอง เราไม่ชอบคุยกับใครอะปกติพี่วุ้นเส้นเขาคุยให้ตลอด ไม่ว่าจะเรื่องค่าตัว เรื่องนักข่าว หรือว่าถ้าเราต้องการอะไรเราไม่อยากพูด กลัวคนอื่นจะมองว่าเราเรื่องมาก แม่พ่อแม่เธอมันเป็นนะดารามีแม่เป็นผู้จัดการกันต้องเยอะ I don't think she has parents ให้ or เขาอยู่ something. เฉยๆอันดีละ รอรับเงินอย่างเดียวก็พอ อีกอย่างนะ ครอบครัวเราไม่ได้อบอุ่นเหมือนบ้านเธอด้วย So she does have parents. โอเค เดี๋ยวเราจัดการเองก็ได้ ถ้าพังก็แค่โดนด่า เป็นให้ก็ได้ แต่เป็นแค่ผู้จัดการนะ ความสัมพันธ์อื่นๆ ห้ามมี ทำไมล่ะ หมายความว่าไง ก็เราจะไม่นอนด้วยกัน ไม่กอดกัน ไม่จูบกัน ไม่สัมผัสอะไรกันทั้งนั้น แต่เธอจะได้ทั้งค่าจ้าง แล้วก็ได้เรานะ มีความโปรเฟชชั่นอลหน่อยดิจะเอาไม่เอา โอเค ตามนั้นไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเธอก็เปลี่ยนใจเองอะ She's crazy, bruh. But I mean, it is true that she will definitely change her mind. ออกไปเลย ไม่เป็นละ ยังไม่ได้จ้างเลย อย่าเพิ่งรีบสิ What the heck? What are we doing? Or is this Emmy's music video? This is so cute.
Because the song is there, that's what I'm thinking. Yeah, yeah. พี่ยังไม่ไฟนอลนะ แกดูแล้วแกว่าไงอะ นี่มันชีวิตฉันกับแกชัดๆแล้วตอนนั้นจะกล้าบอกว่าไม่ใช่ ก็งานฉันทุกงานน่ะ ฉันก็เอาวัตถุดิบมาจากแกนี่แหละ The song was good though as well. ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขอะก็มีแก How can she not feel bad for the fact that she kissed Shasha though? No matter what, she still did. So how can she not tell the truth? I mean, obviously she doesn't want to ruin what they have right now, but like, it's still so irritating that this is all based off a lie right แก now. จำวันที่เราเลิกกันได้ไหมวันเกิดแก Like them being on good ฉันเตรียมเนี่ย terms right now is based off a แต่ lie. ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ให้ So I don't like it. I really don't like it. ฉันเห็นมันเป็นกวางอะก็เลยนึกถึงแก แต่มันไม่ได้มีราคาอะไรหรอกนะ แกก็คงไม่ได้ใช้แต่ว่าเก็บไว้เล่นๆแล้วกัน ทำไมอ่ะ น่ารักออก ของที่แกให้อ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับราคาหรอก แต่มันมีค่าเพราะว่าแกนึกถึงฉันนะ True. เหมือนฉันไหม ชอบไหม นี่ฉันอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบทั้งหมดในทันทีที่แกต้องการไม่ได้หรอกนะ แต่ฉันจะพยายามไม่ให้แก I guess a lot of the stuff she said as well was when she was drunk, but usually it's the thing of like drunk thoughts are what you actually mean. หันกันหน่อยก็พอ You know what I mean? So I don't know. แล้วอีกอย่างนะ แกไม่ต้องพยายามทำให้ฉันมีความสุขหรอก เพราะเราควรจะมีความสุขไปพร้อมๆกัน เข้าใจไหม เข้าใจค่ะเดี๋ยวแม่ก็มาเห็นหรอก ทำไมอ่ะ บ้านฉันจะทำอะไรก็ได้ พูดเองเลย Bro. ชอบไหมคะน้องบัมบี้ชอบเลยค่ะ นี่มันใส่อันนี้ได้ด้วย ใส่ Duh. ความรักของฉันที่มีให้แกพอหรอ That's crazy. Bruh. That's so funny, what? ขอบคุณนะ ฉันชอบมากเลยอ่ะ จำเราได้ไหมที่จะ Anyway, I just read a comment on the thingy, on that episode part, you know, and it said that the dad is the reddest flag out of everybody here, which I mean, I do think he's a red flag. Do I think he's the reddest? Maybe. He probably is. In reality, he probably is. But I also still think that Shasha and what's it? Bambi are definitely red flags too. Like, they might change, they might become less red flaggy, but for right now they're red flags because they both lied about doing stuff, you know, because they kissed. It's not like they didn't do anything, they did kiss. So, you know, let's just not lie about that. Let's go. หนูเอา business plan ของ Fiona ให้โฟกัสไปที่ลูกค้าคนละกลุ่มกับ Oh, the mum again. เดี๋ยวจะมีออกมาทั้งคอลเลคชันกระเป๋ารองเท้า แต่จะไม่เหมือนกับแบรนด์ยานิงแน่นอนค่ะ นี่แกทำเองทั้งหมดเลยเหรอ yes แม่ส่งหนูไปเรียนเมืองนอกอะไม่เสียเปล่าหรอกนะ เดี๋ยวฉันขอไปคิดดูก่อนแล้วกัน แต่แกต้องทำไปตลอดนะ ไม่ใช่ของเล่นที่เบื่อแล้วก็ทิ้ง ฉันต้องลงทุนหลายล้านนะเนี่ย เข้าใจไหมเนี่ย หนูไม่ทำให้เสียชื่อลูกสาวคนเดียวของคุณยานินหรอกค่ะ I'm telling you, these two are the perfect casting to be like mother and daughter. Do you know what I mean? Like, she looks so much like she'd be like the mum. ขอบคุณค่ะ
Wow. Oh, I love the outfit. Oh, I love both their เงิน outfits. ออกครบแล้ว ยังไม่รวยหรอก แต่ก็พอมีเงินพาแฟนไปเลี้ยงข้าวได้ เก็บเงินไว้ก่อน ไว้ซื้อของเข้าห้องใหม่ ไม่ต้องเลี้ยงพี่หรอก แค่ว่าอยากดูแลพี่ไง เป็นแฟนกัน มันก็ต้องดูแลกันและกันสิจะให้พี่ดูแลฝ่ายเดียวได้ไง พี่ก็แค่เป็นห่วง แกก็ใช้เงินในเรื่องจำเป็นอีกเยอะ หยุดทำตัวเป็นพี่สาว แต่เป็นแฟนได้แล้วนะ นี่ก็ทำตัวเป็นแฟนอยู่ไง เป็นแฟนกัน ก็ต้องดูเรื่องความมั่นคงเหมือนกันนะ Wow. อะไรแพลวเดี๋ยวคนมาเห็น ก็แฟนกันเขาทำกันแบบนี้ พี่อย่ามัวแต่พูดสิ I mean, this room is like not even a room, right? This is like a whole open space. I feel like this is not gonna be good. Oh, yep. This was bad. ขอโทษค่ะ Why is it always her as well? She's always the one that sees shit. Oh god. บอกแล้วไงว่าไม่อยากทำแบบนี้ในบริษัท แต่บริษัทนี้พี่ก็เป็นบอสนะแล้วอีกอย่าง ส่วนใหญ่เขาก็ชอบผู้หญิงกันทั้งนั้น พี่จะกลัวอะไร มันก็ใช่ แต่เรื่องภาพลักษณ์พี่ไง แน่ใจเหรอพี่ ว่าแค่เรื่องภาพลักษณ์หรือพี่ไม่อยากเปิดตัวแพรกันแน่ มันไม่ใช่แบบนั้น มันก็มีเวลาของมัน I mean, I think she just doesn't want to get back to her family, right? I think that's the issue. I think if people find out that she is like anything, like that's the issue, I would say. You know, she doesn't want anything happening with the family aspect. Which I think if they just talked about it like in a good conversation, it'd be good, you know? They definitely should. ค่อยๆขยายสาขาไปเรื่อยๆพอติดตลาด ก็ค่อยขยายสาขาไปต่างประเทศ ดูใหญ่โตดีนะ แต่น่าจะเหนื่อยอ่ะ I mean, that's good that she's actually been trying to do things as well. You know, that's what we're finding out. แต่ช่วงนี้เราคงไม่ค่อยได้เจอกันนะ ฉันคงยุ่งอ่ะ อยากเลิกปาร์ตี้ด้วย จะได้โฟกัสตรงนี้ได้เต็มที่ ต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งกับแม่แล้วก็กับแก ไม่ต้องหรอก ฉันรู้อยู่แล้วแกเอาจริง มีอะไรช่วยก็บอกนะ I just think everything's gonna go wrong when they find out that they actually kissed, you know? Like when Prim finds out that Bambi and Shasha kissed, then everything's gonna go wrong. For sure. Especially because they're both, all three of them are such massive names, aren't they? Like if you think about it. Like she could, like the ex-manager, she could put that everywhere, that picture. So she's probably gonna make Shasha do something. Maybe she's gonna try and make her be the manager again. She's gonna make Goya not be able to be the manager anymore. She's gonna do something for sure. And it's gonna be a mess. I just hope it's not the last thing that we see in this episode, because that's gonna be really annoying. Good night. ไปเจอกันนะ รออยู่ I'm telling you, this is gonna go so wrong. Oh my god, the Caesar's here as well, right? Yeah, Caesar. She must be the, like, her ex's ex or something, or her ex's new girlfriend or something like that. Oh my god, is she gonna be working here? That's not gonna be good. อ๋อ แอรี่ แล้วมาทำอะไรที่นี่ Is she gonna be working here? เรามาสมัครงานที่นี่อ่ะ Oh my god. ส่วนแบมบี้มาหาพี่ปริมใช่ไหม This is bad. Oh, this is bad.
แล้วรู้ได้ไงว่าปริมเขาทำงานอยู่ที่นี่ ก็วันนั้นที่เจอกันอะเราไปตามส่องโซเชียลพี่ปริมมา ก็เลยรู้ว่าพี่ปริมเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับผลงาน MV โฆษณาที่เราชอบหลายตัวเลย เราก็เลยมาสมัครงานที่นี่ อยากทำงานกับคนเก่งๆอะ งั้นขอให้โชคดีนะ Oh, she is not gonna be happy here. นันบี้ What is she doing? ชุดสวยดีอะของอะไรเหรอ ฟิโอน่าแบรนด์เราเอง What's she doing? ไว้เราไปซื้อมาใส่บ้างดีกว่า เผื่อจะสวยแบบบีบ้าง Oh my god. C's is so good at playing that role. Like, what the heck? That's scary. That's scary that she's good at playing that role. บังเอิญมาก ตอนนั้นบังเอิญ แต่ตอนนี้ตั้งใจค่ะ ไอได้อยากได้งานนี้ แล้วทำไมถึงมาสมัครที่ Lady Bird อะพวกพี่เป็นแค่โปรดักชั่นเฮาส์เล็กๆเองนะ แอรี่ชอบพี่ปริมค่ะ แอรี่หมายถึงแอรี่ชอบผลงานพี่ปริมค่ะ ไม่ให้ชอบแบบนั้น อ๋อ ตกใจหมดเลยนึกว่าจะโดนบอกชอบซะแล้ว จริงๆ แอรี่แอบไปศึกษามาค่ะว่า พี่ปริมกับพี่มินเนี่ยตั้งบริษัทนี้เพื่อที่จะทำงานเกี่ยวกับผู้หญิง แล้วพนักงานส่วนใหญ่ของที่นี่ก็เป็นผู้หญิงด้วย เพราะพี่ปริมรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ค่อยได้รับโอกาสในสายงานด้านนี้สักเท่าไหร่ ศึกษามาดีจริงๆว่ะ อ่านสัมภาษณ์หมดแล้วมั้ง I hope she doesn't ruin this company for them. อุ้ยไม่ใช่เลยค่ะ แอรี่โฟกัสแค่เรื่องงานค่ะ ไม่มีเรื่องส่วนตัวแน่นอน This is gonna be bad. พี่ว่าเราน่าจะร่วมงานกันได้ แอรี่จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ Oh my god, this is gonna be really bad. I mean, I guess overall, obviously they both get a say, like these two, right? Because it's their company. But I do think that because she's the one that's going to be working with her the most, she would be the one that has the final, like, thing, right? แล้วเอาเรามาทำไม เรามีอย่างอื่นต้องทำเหมือนกันนะ ต้องทำอะไรอ่ะ ไหนบอกมาสิ Oh yeah, so it's going to happen at the very end of this episode, isn't it? And she's going to have to, like, not... She's going to have to, like, not let her be her manager anymore. Yeah, she's going to, like... They're gonna be doing all this, like, bonding, whatever is gonna happen here. And then it's gonna get cancelled by the end because of the ex-manager. Yeah, they're gonna end it on that scene, aren't they? Where the ex-manager comes in. Or not in this scene, obviously, because it's when she's alone again. Her hair's a lot less red here, isn't it? It's like brown. It looks brown. Like right there. Looks kind of brownish. And then it's red there. They're cute though. Oh, you can see her roots coming in as well. The black. This is a cute song. Oh, เราสา bruh. มารถอยู่ในนี้ได้ทั้งวันเลยนะ เวลาเราสัมผัสพวกของมือสอง มันจะทำให้เราจินตนาการว่าครอบครัวนั้นเป็นยังไง อย่างโต๊ะอาหารที่มีพ่อแม่ Maybe she probably didn't have a family relationship like this then, right? Yeah. Like a good ไม่ family. ซื้อบ้านอะจะได้มีพื้นที่ใส่ฟืน ซื้อทำไมอ่ะ สุดท้ายก็อยู่คนเดียวอยู่ดี เอ้า แล้วครอบครัวเธอไม่กลับมาอยู่ด้วยแล้วเหรอ ครอบครัวอะไรล่ะ แม่เราไปมีครอบครัวใหม่ละทุกวันนี้แค่ทำงานส่งเงินไปให้ก็พอ บางทีเราก็สงสัยนะว่าเราทำงานหนักไปทำไม ก็ซื้อความสุขให้ตัวเองไง ตอนนี้นะ อัตราคนโสดเยอะขึ้น เด็กเกิดน้อยลง คนแม่งโสดกันทั้งโลกแหละ แล้วเธออยากโสดเหรอ โสดก็ได้ ไม่โสดก็ได้ แต่เวลาเห็นพ่อกับแม่คุยกันกุ๊กกิ๊กในโคมมันน่ารักดีอะมีวันหนึ่ง Topic of the day กะเพราใส่ถั่วฝักยาวหรือไม่ใส่ถั่วฝักยาว อีกเรื่องหนึ่งที่ทะเลาะกันบ้านแตก
น้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลาคือทะเลาะกันโคตรติ่งตองอ่ะ ก็แค่อยากมีฟิลนี้บ้าง I mean, they do the same thing, don't they? They argue like that. I find that very interesting. Because they do argue like a married couple then, don't they? If you look at the way they argue, they do argue like that. Anyway. You know what's interesting with this episode? I don't think I have a favorite like specific couple. Maybe it would be Shasha and Goya, but even then, because like Shasha is lying, ก็แค่เห็นว่าเศร้า you know, to both Goya and Prim. Although I guess she didn't actually say anything to Prim, but still. เปล่า She should have told her straight เด็ away. กเหงา As soon as she got to the door, she should have said, "We kissed, but nothing else happened." You know what I mean? But they're just gonna hide it until it comes out. Are they gonna dance? เต้นรำกัน เต้นรำมาเธอจะกลับบ้าน เอาหน่อยนะ ฟิลกำลังมา ฟิลใคร ฟิลเธอดิ อ่ะ ไม่เอา นิดนึงน่ะ They're so cute. No, yeah, I think these two are my favorites of this episode for sure. สไลด์อ่ะหมุนหนึ่งที ใช่ They're so cute though. หมุน I love how it feels like she's teaching her to dance as well. Like it really feels like that, and it looks like that. That's so cute. Like they did a good job of making that awkward, you know? Because that is how it would be. Oh. กดว่าไง ช่วยลืมกดไปก่อนไม่ได้เหรอ ไม่ได้ I'd just hug her, yeah. At least you can hug her, right? Because that's not... I mean, that technically was against the rules because it was like, we shouldn't touch. So... But it's still cute, you know? I like it. Very adorable. That was cute. I love how happy she is. Like Goya. Oh my god, the shoes are not right for dancing for sure. Not the spins a million times. ช่วงนี้บริษัทเป็น Oh my god, no, she went home. ก็ดีมางานเข้ามาเรื่อยๆไอ้ปริมมันเก่ง ไอเดียมันดีปริมเขายังชอบผู้หญิงอยู่หรือเปล่าก็ยังชอบดิม้ามันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายขนาดนั้นนะแล้วมินล่ะมินเปลี่ยนไปชอบผู้หญิงหรือเปล่าโอ้ยทำไมแกะยากจังกัดไม่ให้กินเลยมั้งมาเดี๋ยวม้าแกะเองม้าไปได้ยินอะไรมาเจ็กเล่าอะไรให้ฟังเหรอเขาก็บอกว่าเห็นแกไปกอดอยู่กับผู้หญิงที่ร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เลิกกับปาร์คแล้วด้วยทำไมไม่เห็นบอกม้าเลยก็มันไม่ได้สำคัญอะไรก็แค่ผู้ชายเร็วๆคนนึงออกไปจากชีวิตมินม้าควรจะดีใจด้วยซ้ำแล้วผู้หญิงคนนั้นแฟนเราเหรอ This is a terrible music, isn't it? มินจำ I'm โกจูได้ scared. ใช่ไหมที่ไม่มีใครเชิญมางานแซยิดอากงเชงเม้งอะไรสักปีเนี่ยก็เพราะที่บ้านคล้ายกันที่โกจูมีแฟนเป็นผู้หญิงมินไม่เห็นว่าโกจูเขาจะทำใครเดือดร้อนเลยทำงานก็เก่งรวยจะตายมันก็ใช่แต่อากงอาม่าเขาก็ไม่ยอมรับหรอก So it's the grandparents. ไม่ยอมรับแต่ก็รับเงินที่โกส่งให้ตลอดมิน จะทำอะไรก็คิด So ตัดสินใจ does this mean that they don't mind about it? They wouldn't เป็น care? ความผิดหวังของตระกูลไปอีกคนละ
Maybe no. So maybe they do care. They must care if they said that, right? If she said that. So they must care. Oh my god, is she in her house? She's in her house, isn't she? She's definitely in here. พี่วุ้นเส้น I freaking knew it. So she left that camera, it was in here. นี่พี่เข้ามาได้ The ยังไง camera อะ was probably อย่าลืม pointed สิว่าพี่ at รู้ the รหัส sofa. ทุกอย่าง อะไรๆของเธอ Yeah, she should have changed her password. She should have changed everything. Like, why did she not change แต่นี่ stuff? เขาเรียกว่าบุกรุกหนูเรียก security ได้เลยนะ แน่ใจเหรอ ว่าเธออยากจะเรียก Oh my god, yeah. She's gonna have a picture of... What's that picture? What even was that? พี่ไปเอามาจากไหน What even was that picture? พี่จะแบล็กเมลหนูเหรอ I couldn't even see what that was. ทางธุรกิจดีกว่าจ้ะ พี่ต้องการอะไร เธอต้องเอาพี่กลับไปเป็นผู้จัดการเธอ แต่ครั้งเนี้ยพี่ต้องได้ 50% พี่จะบ้าเหรอ ก็ลองดู อยากรู้เหมือนกัน ว่าถ้ามีคนเห็นว่าเธอเข้าวงการมายังไง เขาจะกล้าจ้างเธออีกไหม แต่ก็อาจจะมีคนเห็นใจเธอนะ แต่เธอก็จะมีดิจิทัลฟุตพริ้นท์มีแผลในใจไปตลอด เธอก็ลองเลือกดูละกัน This is why you should have called the police straight away. มันไม่ได้ส่งเสริมชีวิตแกเลย This is why you should have called the police right away. And I'm not victim blaming because obviously this is traumatic, like whatever it is that picture showed. I literally couldn't tell what it was, so I have no idea, but like Shasha's always going through shit. Like I hate it. พี่กลัวลูกค้าเข้าใจผิดอะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ เราว่าเธอไม่เหมาะกับการเป็นผู้จัดการเท่าไหร่อะ แกนี่เบื่อง่ายไม่เปลี่ยนเลยนะ เอาชนะได้แล้วก็ทิ้ง อ้าวคุณน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาสายนี้กับเขาด้วยเหรอคะ พี่อยากได้ความสบายใจ ไม่ใช่มางอนเรื่องอะไรก็ไม่รู้แบบนี้ พี่อยากพูดให้แพลรู้สึกผิดนะ ในเมื่อพี่เองให้ความชัดเจนกับแพลไม่ได้อะ ฉันชื่นชมในความพยายามของ She has been clear แยก though. ไม่ออกว่าเขาชอบหรือแค่จิตอาสา She literally has been clear about the relationship. That's what's annoying me about Prow, because she's been very clear. Like Min, whatever her name is, she's been very clear about the relationship. Do you know what I mean? Like she's been very freaking clear, and she should know how uncomfortable she was when she talked to the uncle. Like, you know, like she does not want to be talking to her family. I feel like a family thing that she's going through shouldn't have anything to do with the relationship. But then I also feel like because she doesn't want like anybody to know that she's in a relationship with a girl, right? But I think I'm telling you, it's probably because of the family, right? I don't think it's because she's embarrassed to have her as a girlfriend. I think it literally is just because of the family. I think she doesn't want it getting back to the family and stuff like that. But I think Prow is being very harsh in that case, but I can also understand her pain, you know? She doesn't want to be a hidden thing. And then with Goya and Shasha is going to be a mess, I'm sure, because of the ex-manager who's now going to be another manager, the new manager as well, if that's what's actually going to happen. Everything is going to be a mess. And then we still haven't even... Like, I thought the picture was going to be about... what's it called? I thought the picture was going to be about... the kiss, right? I thought it was going to be like the Bambi and thingy kiss, which means that may never even come out, right? Like Shasha and Bambi kissing may never even come out. I feel like that would be a way better picture to have, because that's like 3 people's lives you could ruin with that picture. But then again, maybe she just didn't want to, like, maybe they didn't want to have that as like a storyline where they would ruin like 3 people's lives. But I feel like that would have been way better, because if you think about it as a storyline base, that would have been way better to do it like that, because it would have been like she's saving all of them instead of just herself, right? Because obviously in that kind of respect, it would be like she's the one that's being cheated with, you know what I mean? Like, I feel like people would also hate her. So, you know,
it's a thing because people love Prim and they love like Bambi in the circle of like the work that they be doing. And they wouldn't think that they cheat probably. But then also some people may not care about cheating. I don't know. But I do think with that it would have been way better, you know, as a storyline. I think that would have been a much better like picture to have, you know, them kissing. I feel like that would have been way better because I would have been perfectly fine with that, you know, like in reality. Also, maybe that's why they did it where they didn't do it, because then it will come out a different way maybe, or an even worse way. I don't know. But I feel like that would have been a terrible way for it to come out, and I think that would have been good, you know. I think that would have been a good way, because then it would just be released out into the open. Like, I wouldn't trust this lady anyway. I would call the police, you know what I mean? Because this is blackmailing. Like, you can't blackmail people. Like, surely that can be an arrest thing, you know? Like, I don't know. But either way, you need to have that phone confiscated so you can delete the picture, so everything else can be sorted out, you know, whatever it is. You know, that's what I would do, you know what I mean? Or I'd just like, I don't know. I mean, I don't know what I would do. But like, either way, you'd have to get it into a certain way where you got that phone somehow, you know? Even if you had to like get people to like hold her down and then take the phone off her. That's the way I would have to do it, bro, for real. There's no way I would let somebody ruin my life. Absolutely not. Not from something like that I had to go through, you know. It was her mum as well that probably put her through whatever it was, right? If she had to sleep with people or whatever. So, yeah, that would have been terrible. No, I couldn't. No, there's no way. Anyway, yeah, I would say this episode, my favourites would be Shasha and Goya, but even then, I think, like, as a, you know, as one of the couples, I guess. But even then, I think my favourite character in this episode would have had to have been Goya, because she was the only one that kind of stood on business and all that shit. Like, she was the only one that had that kind of, you know, stuff. And I would say Prim was also really good this episode. I feel like she had a really good, like, head on her shoulders. She knew that she shouldn't have shouted at Bambi that much. But she just got emotional because of, like, how the dad affected her and stuff, and then she actually told the truth about the dad, so that was good. Yeah, I would say the rest of them, I mean, even View, like, I think even with her, right, Min, whichever one it is, she was really good in this episode, because I actually think that she was very clear about how uncomfortable she is with her family when it comes to being a lesbian or bi or pan or whatever it is, you know. You know what I mean? So I feel bad for that aspect, and I also feel bad for the aunt or whoever it was that they were talking about, because that sucks that she's still giving money to this family that hates her. Like, why would you do that? You know what I mean? Like, she should stop giving them money, and then they might actually respond to her as well, because if she's just gonna keep giving money to them, that's just so dumb. Like, she should not be doing that. She should, like, cut them off completely. That's just insane that you could be spending money on these people or giving money to these people. Like, no. As soon as people hate you for being, like, whatever you are, you know, then they are done. Like, that's the end, you know. People can have a reaction to it and be like, they might need a time to calm down. I feel like some people need that. They need a time to realize what it means, you know, depending on what it is as well. Because if it's like, you know, something where you have to change yourself, you know, your sex, everything like that, you know, like trans, you know, then it could be way more of a thing for them, because then they'd have to, depending on how old you are as well, whether you are getting, like, transitioning, you know, as an adult, or if you're transitioning as a child, then they would have to be the ones that paid for it, I'm sure. So, you know, it's a whole thing, you know. You'd have to, like, wait for your parents, you know, to understand it, I guess, or, like, come to terms with it before, like, fully taking on because if they're just angry from the get-go, then obviously they may not come around at all. They may just hate you. But if they're angry and it comes from, like, a place of, like, goodness in themselves, then they may come around, you know. They may just be worried about you,
you know, some parents are worried about their child if they are like gay, lesbian, whatever, and then, you know, you never know. Like, some people take it the wrong way and then everything gets wrong. But I do have to say, I think with like this being added, I think this is a really good way. Like, it was added for her relationship, but I also just hate the way that Prow is taking it, you know what I mean? I think it's not a good I understand it to some extent, but I also just really don't like it. But yeah, anyway, I'm gonna go. Goodbye. That was a lot of like nonsense. Can bet be kidding.